Urabona neza ko ari Fabelove uri kuravuga. Navuze benshi sinzi igituma ubuze Fabelove wenyine ariko natanze akarorero kuri we kubera hari ibintu byinshi by'amakosa yankoreye ariko nari nihoreye ndemera ndabikenyerera ko ariko kugera kuri no sano navuze ati nibishobora kubana ni kamiri gado kandari kadogodogo naramubwiye tukihari bado kwanza kumva kwokeje ntibitangaje uno musi ndaje mva ngaha nkubabirije nkokeje guhane ntakubabaje mpakugarukanye indero watakaje mwananje ehera bingeno mara maju ntetereje umutamana wanje uragunyambuje mu bandi bavyeyi ingeno suzuguje ubu master tacho buguharekana nabwo ugenge ntabwo bujuju nibwo bumuzuye nayo namwonkeje ntaco yamumariye nubwo kukiyiko nabwo mugabo jewe ninjiye muri music natangwe ku ndirimbo yitwa King B Face nsohoye cover rero Fabelove aranyandikira arambwira peti yangu ibi bintu nibiki ko sindiko ndatahura ubwo mbusoye indirimbo yitwa uku King B Face yego je mu masoni niyo ndirimbo arambwira ati kubera iki peti yangu aje kumbwira ayo majambo aciye block hirya yejo naho mu misi heze Patrick Pajo bari kumwe na Strogoff baroroganije indirimbo projet y'indirimbo yo guhayagiza rap rero bategerezwa kurondera abarapere b'abarundi rero nanje naragiriwe ibakwe ryo guhamagagwa kugira ngo ngende kuri studio gushiramo amaji muri yo ndirimbo nkuko na Fabelove yagiriwe iryo bakwe ryo guhamagagwa ijya crew yadufashije hari indirimbo twakoranye yitwa ibibazo yaradufashije kudupushinga kudushikana kure hari abantu benshi batumenye kubera irya projet kandi nibaza yuko n'impanuro Bface aduha canke kutwereka umwongo huma n'udahuma kuko ujya ni mukuru wacu yaradutanguriye naza ko ico kintu nta utogishima uno musi swata akuna matata kesh sija utapata Mungu mbere sisi nyuma Mungu mbere sisi nyuma Kuyaguha niyo yanyimye Yeah, 1 2. Yeah, it's your boy MC from plus 257 Burundian colors 1 2 1 2. Nkuko mubibona turi muri vya bikorwa nyene imwe twabemereye ko tuzobakorera buri munsi tuma dukora kandi dukoresha umwanya nkuko Flip TV tubigenza nico kivugo cacu koresha umwanya nawe kugira subscribe like na comment kuri channel yacu ya YouTube mutubwira ibiganiro byacu kubifata nimba hari ico tuneguramwo uvuga ati abantu hari ikintu kitagenda neza utubwire twe nta kibazo cha dukoresha umwanya kugira ngo duhindure ibintu uno munsi rero twatembereye ahantu kure sana ahantu hari abantu umuririmbyi ariko arakora neza ariko biracika muri Buja Flavor n'umuririmbyi ariko araza neza ariko aritahura n'umuraperi hip hop abantu ushobora kuvuga ati umwana arashoboye canke ushobora kuvuga uti umwana ararenze kubera ko ivyo akora arabizi ivyo akora wenyene aravitahura yes ndi kumwe n'umuririmbyi Jimbo nkundire ndamuramutse VP bro ya fresh sana umeze neza nawe je ndameze neza nawe sinzi ko bigenda neza bana nakavuje ndashima Imana kweri nk'umuntu atakuzi Jimbo ninde avuka he abahehe afise imyaka ingahe Jimbo n'umurapere n'umuririmbyi w'umurundi Jimbo muri kano kanya nkabamba ku Musaga ariko navukiye Bururi ariko nakuriye ngaha ku Musaga yakuriye ku Musaga avukiye Bururi urumva ko ari umuraperi ariko arabikora neza ku ndirimbo ziwe ariko araza neza indirimbo yakoranye na witwa Obelix itarajyaka namubwira ati big up urafata umugongo abana bariko baraduga tugira twatuje nyene tugira ngo tuvugane neza kw'indirimbo yawe uheruka gusohora indirimbo ngo mwibone ubwanwa je rero ko mfise ubwanwa rero cyabigenda gute
bo we nimba bihora bishika ugafata nabi umutoyi wawe adafise ubwanwa kubera ubwo bwanwa yanje ndakubwira ati ntiwibone ubwanwa blaze kubera ubwanwa sibwo bugabo urazi hari agapeti gato agashobora kuba atabwanwa gafise mu bwaka gakora ibintu utoshobora gukora wowe kandi wewe wiyemeza ubwanwa bo nibaza ko rero ubutumwa buri muri iyo ndirimbo yari just kubwira abantu mukuru yubahe mutoyi yubahe mukuru ya ariko muri iyo ndirimbo twarumvise mu izina Fabelove niwo muntu wamwe nyene nabona uri kurumviriza cyangwa uri kuraraba iyo ndirimbo warabona neza ko ari Fabelove uri kuravuga bo navuze benshi sinzi igituma ubuze Fabelove wenyine ariko natanze akarorero kuri we kubera hari ibintu byinshi by'amakosa yankoreye ariko nari nihoreye ndemera ndabikenyerera ko ariko kugera kuri no sano navuze ati mbo nibishobora kubandanya kunarambiwe nkamuha ijya gasopo nukuvuga bandanije ntibizoba bijya byo bizoca biva muri ivyo bije mu ngumu kuko duhuye tuzuca duhara habicobaye mugabo sivyo nipfuza ariko nibaza ko yumvise indirimbo y'iminota 5 ndiko ndamubwira ati ebana punguza ukiendelea hivyo ebana nuzobunshakira amahoro nanje tuzoca dufatana mu mashati turashaka rero wereka abakunzi ba Fabelove TV ko ivyo yaririmbye bikurimwo dushaka rero uhe ubwo butuma ubucisha kuri Fabelove TV uduhe akapera iyo ndirimbo umubwire ati je Fabelove bana ucyunge yeah ashira isoni mu kwiyita master king kubwimva yibangi yisho n'amafegi isura n'injundi ubugufi nk'ifundi rap yiwe niye badogo isona nkungo bateye umunigo nikimuga mu muhago mu mubiri n'uruzingo kubw'inzigo n'ibisongo yinywera ijoro umurango hamangongongo nikamiri gado kandari kadogo naramubwiye tukihari bado kwanza kumva kwokeje ntibitangaje uno musi ndaje mva ngaha nkubabirije nkokeje guhane ntakubabaje mpakugarukanye indero watakaje mwananje eherabi ngeno umara maju ntetereje umutamana wanje urawunyambuje mu bandi bavyeyi ingeno suzuguje ubu master taco buguharekana nabwo ubwenge ntabwo ubujuju nibwo bumuzuye nayo namwonkeje ntaco yamumariye nubwo kukiyiko ntabwo yamusigiye cubaha bamutanguriye nabo yatanguriye ubu baramwenuriye front ntagira namba Fabi nikibamba n'umutima ntuzimba arazikonda musumba Fabiola dabibindu kora nk'ubusampara nivyo mbona woshobora umuzikure kane nawe reka gutakaza umwanya ingo ndaguhumuta ugende kudandaza inyanya kuko uriye je uzoba uriye subiza nkuye kuvaho wayayatiye nikera ubu vyandambiye sugufyina narakaye ari byinshi niboneye nihoreye atari ivyo bambariye ndindiriye wigarure vyarakunaniye igiti wabo niyo bajiburiye bro big up sana yana merci beaucoup ivyo bintu wavyanditse iminsi ngaha bo James yose ndiyo ndiko ndandika indirimbo ndabiha agaciro gusumba ibindi bintu vyose kuko mbanzi yuko ubutumwa ngira ntange buzoshikira abantu benshi kandi nubwo je noba ntakihari nuzobwumviriza azogire icasigaranye mu ndirimbo yanje wavuze ati Fabelove yarambabaje mbega ivyo nibihe bintu yoba yarakoze we ukavuga ati je Fabelove hari ikintu yankoreye ntazopfa nibagiye Fabelove bo je mu bisanzwe Fabelove yari umugenzi wanje naragenda iwabo kumutemberera yaraza mu makonsere ahantu naba bamutumiye tugahurirayo tugasangira tugaganira mugabo jewe ninjiye muri music natanguye ku ndirimbo yitwa King B Face bon sohoye cover rero Fabelove aranyandikira arambwira peti yangu ibi bintu nibiki ko sindiko ndatahura ubwo mbusoye indirimbo yitwa uku King B Face yego je mu masoni niyo ndirimbo bo arambwira ati kubera iki peti yangu aje kumbwira ayo majambo aciye amblock muri WhatsApp bo je ndavuga none kubera iki
je nta kosa mbona namukoreye none kuba ngomba so indirimbo yitwa King B-Face ivyo ca bituma mblock kubera rero nakuze numva ngo hari ivyo bapfana B-Face ariko jewe ntavyo nzi kandi ntibinandaba muri makeya je nibajije ko ari ivyo vyamuteye inzigo vyamushavuje kiniki deca ndikawusha ivyo rero ndikawusha ndabire kuko nyene muga hirya yejo naho mu misi heze Patrick Pajo bari kumwe na Strogoff baroroganije indirimbo projet indirimbo yo guhayagiza rap rero bategerezwa kurondera abarapere b'abarundi rero nanje naragiriwe ibakwe ryo guhamagagwa kugira ngo ngende kuri studio gushiramo amaji muri iyo ndirimbo nkuko na Fabelove yagiriwe iryo bakwe ryo guhamagagwa kuko projet yari ya Pajo na Strogoff nkuko Desire yagiriwe iryo bakwe ryo guhamagagwa nanje nagiriwe bakwe ryo guhamagagwa muri iyo ndirimbo harimo abarapere benshi harimo ba Overdue ba Pauson buramatari ba Wawa ba GN ba Chris Bright abarapere benshi ariko je ikintu cambabaje nshitse kuri studio Fabelove na Desire bambwira ngo sho kuririmba muri iyo ndirimbo ndavuga none kubera ikije nashobora kurimba mu ndirimbo kandi mwebwe simwe mwampamagaye namwe mwahamagawe nk'abandi ngo yango nshobora kuririmba ngaha ba Strogoff baramvugira ba Overdue baramvugira ati muri karirimbo no mpeti mugabo baravyanka bavuga ati umpeti aririmvye muri ino ndirimbo twebwe ca dukuramo amaju yacu tuyive mu iyo ndirimbo ndavuga none je ndibaza ibibazo vyinshi baraninya ko dushobora kuririmba mu ndirimbo imwe ko no bafunika bimeze gute none nka wewe uri kuraraba hari umuntu noba narabiciye nimba ari umuntu nabiciye canke ariko sa nabakoreye siko decision siyo boca bavuga ngo nturirimba mu ndirimbo batateguye jere ivyo bintu vyaranangaje ahubwo nimba mubanshikirira mwari kumwobambariza igituma babasho nimba baratinye ko turirimbana muri iyo ndirimbo ntibari kubikora kurya bari kubikora ukundi peut-être urumva umaze kuba warasohoye indirimbo yitwa King B-Face nibaze ko yari projet yo guhayagiza nka abaraperi nyene bo muri Buja Fever nizere ko nawe wari kuvuga ati reka nsohore yindi ni ndayite King Fabelove kubera kiyo ide itigeze iza bavuze ati reka nkore King B-Face kubera itaje rero nico gituma ntayikoze yaje narayikoze ni King B-Face tumaze iminsi tukubona muri rap business rap yuda nkuko B-Face abivuga ni kiye kintu umaze kunguka mu gihe winjiye mujya kundi ya B-Face bo je nibaza ko ikintu nyamukuru n'urukundo dufitaniye muri rap business nibaza ko jewe ico cyonyene cyo tuma nishima cyo tuma numva ndabinezerewe parce que urukundo ruruta ibindi bintu vyose usivye ko ijya crew yadufashije hari indirimbo twakuranye twibibazo yaradufashije kudupushinga kudushikana kure hari abantu benshi batumenye kubera ijya projet kandi nibaza yuko n'impanuro B-Face aduha canke kutwereka umwongo uhuma n'udahuma kuko ujya ni mukuru wacu yaradutanguriye naza ko ico kintu nta utogishima ndashaka akapera ku indirimbo mwakoranye na Obelix Tarajaga yeah ntakibishe nko gusega uwo wimye ntakibishe nk'iyo menya mbene igiki cabitumye wibagiye ko na boss keneye warimye wibagire yaguhaye kidacagura na rimwe kandi bimwe vyeri bindi bikerura wibagiye ntihabisize urumva unyimye yuko nawe woba wihenze kuko jo nanje ntuzi ngene nzoba meze fise ukwizera n'inyuma ya zeri rakora kumurengera kwiheburi wanje kizira niyo mpamvu nitwengera kuko ndabitahura kizire kwihebura kizire kwiganye kizire nubwo buja gushabuta gata nagukabubona iwawe yanamaze no guhita gumye umutima bavuze ntibabutera ingata wizera uzobona nivyo warayurarota uno munsi swata akuna matata keshi sijaru utapata Mungu mbere sisi nyuma Mungu mbere sisi nyuma yaguhaye niyo yanyimye aya bro iyo ndirimbo iranyica sana irantesa ko irakora ku bantu benshi ku mitima y'abantu benshi nikiye kintu wewe uvuga ati ndiko ndandika indirimbo utegezwa kwisunga
uri kurandika indirimbo bo je ndiko ndandika indirimbo bro ntaguciriyemo indirimbo ziwawe ni indirimbo zikora ku mitima y'abantu ushobora kuyumva nawe kakuremesha ukavuga ati neka ndeme nanje nzoronka urumva nk'iyo ndirimbo nzoronka bisigura ko hari ikintu cyatumye yandika bo je ikintu cyatumye nandika iyo ndirimbo nuko naraje mu Burundi ndara muri kino gihugu canje c'amavukiro hariho abantu benshi usanga barihebuye baradugije amaboko ugasanga umwanya wose no kwiganyira no kwiririra ndavuga ati jewe ntacyo mfise nshobora kubafasha kugira ngo bave muri ayo marira ariko ndafise impano Imana yampaye ndashobora kubaremesha kuko haje umuntu aremesha hajya nawe afise igikorwa kinini cyane kuko iyo ubabaye ukabura umuntu akuremesha sometimes no kwiyahura muga ugiye kuronka umuntu akuremesha ati nawe uzoronka uko biri kose uno munsi swata hakuna mtata kesho usijara utapata uzoronka urumva biraguha icizere birakugarukana nyene mu yindi mundu nico catumye ndirimbo iyo ndirimbo nk'umuntu nk'abantu bakoze nk'umuraperi mbega rap kuri wewe niye hatandikana iri hagati ya rap na hip hop nk'umuraperi uvuga ati jewe ibi bintu mbona bimeze kunuku bo je musanzwe iyo numvise rap numva ubuzima bwanje numva kazoza kanje numva ibintu byinshi muri bake iyo numvise rap rero niyo style nabonye noshobora kubutumwa mfise muri jewe noshobora gukoresha kugira ngo sho gutanga ubutumwa narijya muri rap dushobora gutanga ubutumwa mu mwanya muto gasanga nk'ibintu twavuze nk'isaha nka zitanu tukabivuga mu minota 3 ya ibintu nk'ivyo nariko ndabaza nti nirihe tandukaniro riri hagati ya hip hop na rap itandukaniro rihari usivye ko vyose vyugariye muri hip hop muri hip hop niho harimo rap na hip hop ya Jenny basakata nta tandukaniro rya hatari rihari usivye ko ari biri mu kintu kimwe tubwira abaraperi rero uvuga ati abaraperi je ndashobora gukorana indirimbo nabo ukavuga ati jewe vraiment naho vyagenda guti jewe ndafise indoto yo gukorana indirimbo nabo abaraperi ni nk'aba je mu bisanzwe indoto nari mfise kuva kera no muri ntimwibone ubwanwa narabiririmvyemwo yariyo kuzokorana indirimbo n'umuntu yandaze rap yani je ndumuragwa wa Tupac yandaze rap je usivye rero Tupac hariho nabandi baraperi benshi nifuza guhura nabo gukorana nabo ariko poho mama nibaza ko ntibikenewe ko ndabavuga mugaba ariho nyine bari mu Burundi tubwire nka babiri canke batatu ushobora kuvuga ati je ndashobora gukorana indirimbo nabo n'abandi nyine uvuga ati aba vraiment wapi kwera bo abaraperi bose babishoboye ya Fabelove we nta urimo ndabizi kubera garasta none ikintu mupfa na Fabelove nico kintu nyene ciyo cahantu wamusanze aravuga ati uyu mupeti akaja mu ndirimbo ndimwo nanje cyamvamo nico kintu mupfa mwe na Fabelove oya je nta nakimwe dupfa je nta ninzigo ndanamufitiye oya nimibona ubwanwa naramuhanuye naramuhanuye abireke parce que ntaho vyo mushikana haje inzigo mani inzigo irakuremera no gutambuka kuva ngaha gushika hajya ukarinda kurondera déplacement kandi wari kuhatambuka n'amaguru inzigo iratuma atahoshika rero nariko ndamuhanura hajya muri ntimwibone ubwanwa ibintu vy'inzigo ariko waravuze yuko neza na neza nimwahura mu nzira uzomumena amazuru mu gihe azobibandanye kubera bavuga ngo icyo udashaka wakugirira ntukigirira abandi gute utinya challenge kandi we nawe wamawaziteye abandi gute utinya challenge urumva nibaza ko jewe rero Fabelove naco dupfa je nta ninzigo ndamufitiye ariko we usivye ko we bayimfitiye reka rero dusabe abakunzi ba Flip TV mubandanye mukora subscribe like na comment urabona ko turi kumwe n'umuririmbyi abikora neza ni Manaf Jimbo tugira kapera in freestyle ndazi ko muraperi ahari hose abari nk'umusirikare rero
yaba yiteguriye urugamba rero dushaka none ibintu nyene ubona ngaha ukubita freestyle nyene nk'umuraperi nyene amuco bwira abakunzi ba Fabelove TV bafyonde subscribe bo abakunzi ba Fabelove TV kwanza bagire subscribe inde bavuze gute no Fabelove TV Fabelove bagire subscribe hajya bapartage bashire wari kubivuga muri rap bashire na comment nandi ko ndarapa bashire comment hajya batubwire nyene uko bakira indirimbo yanje ntimwibone ubwanwa kandi ndabasaba yuko bofata ukuboko bayipartage kure cyane bayitware kure kuko ndabazi kara abantu b'umutima uri kurara ikiganiro ngacu simbira YouTube ya M9 Jimbo gire subscribe upartage ushire comment hajya nyaza ko turi kumwe twoshika kure cyane hashoboka ya nibe bibazo bibiri wari uvuze ko ndakubaza ntakubajije vyibaze nawe uce wiyishura bo je nibaza ko vyose wabimbagije nibaza ko vyose ni fresh ego ni fresh maze mbona mutamba y'ubufuka munwa maze mwanzaniye corona baba chunge corona uri kumperisha n'umwana corona mbe wifuza ko twe duhona corona mbe ni kuki wewe wibona corona wihangana bo mutangana urabona ingeno sasika inganda isi yose yimanuka yuzuza gahinda nkuko vyamya katavuga ntigavuga muze twese tubandanye kwikingira reka rero nsaba abakunzi ba Fabelove TV mubandanye mugira subscribe no kuri muzo mukoze turabakunda cyane tari kumwe na Jimbo